guys. Tai ka kivan he. Hello. Muntin le gamtin a um pate ho jouse nabonchauvin Happy Father's Day wish kahin bol in ahi e. Pathen in damtheina, phattheina, hinkho sotna napeh tauhen. Tuni nikho Father's Day hi toh kilhona video kahin sem nom in, jingkah apat a nilhah chan kakimanchah dan u kahin vetsah nom uvin. Ati a tuni nikho hi pa kangailutna vetsahna uvin, insung mi, keiho ucha ho insung mi khat kadong khom uvin. Chujong chu gift kapa hi kahin bol diu ahi. Apa nabon u pi tahen. Amen. Tuni, program na dan ni si kan. Unique Christian Church in First India Reserve Battalion, Headquarter Veng, Churachandpur. Notebook ahi in, gift jong nailou. Koi sunga chu um talou ni, kilom in, kipa in. Chu, keinu tabang mi jouse nu hile, jail jong ngai pontin tia, nu kisei phatna tamin pa kisei phatna lhom lheh jingin. Ahipoi le, chelam u kasei pon, ahipon tuni hin, kasei bangin, pate sei phatna lam ha sei sei ding u, eiho le ha kisei phat phatna ima phat chu pontin, nute ho, pate ho, nute ho, chate ho, lou ka, eiho le ho hi, pate mopohna lam ma hi neo khat kihil kit leu na pha jo ding ti hi, kalungthim a um jingin ka message jong hung kikhel in, ahipi hile, tu jingkah hin, i pate mopohna lam neocha sei kit utin, i ngaise poi tin, pate nikho hi, nu pate kihilna nikho ahipoi, pate kivahchoina nikho hi jong iti thei u ahin, isei bang u hi, i chate ho um hen lang, i chate hi, iti a nei vahchoi le phat ahin, eiho le ho kivahchoi ma, sakhi ngal, eima le eima kipachat le sakhi ngal peng a ima beh poi ti te sa kasei bangin na. Eiho le ho ta kivahchoi jong lang imacha beh chom lou ding jin, hiche sangin pa hina mopohna la sei lang kanom in kipa kasai ni. Jalebi chu themkhat koi ka lo boi. Mun jong ne nai lou. Plate na chun ne thei themkhat koi. Oh. Keiho kakho uva Father's Day mandan chomkhat kahin kap kit ding ahin, tun kakigong chai tan, ana che tau hite le. Tun kache ding ahi. Ai, kakivan he. Pung 10 ahi tan na. Touna kachan hon dem, kachan lou dem, kihelou. Kahouin uva neo jeh a khu mi kitam tan tin, kichang ji lou he, machi lou le. Program kichai ta. Pate ho. Mi phachom tho tai. Chu, hiche hi kalah u ahin, jan hi a kalah u ahitan, kei vang chu kache thei pon, U Mangneo toh kanao in aga choh hon ahi. David Kakap koma aga lah hon ahin. Koi tabang guitar dei i um uva hijongle ama koma i ga lah jing thei u ahi. Aman lhom, aman tam um in, hiche pen hile aman lhom pen pen, Ka la u hi e, neo jong neo a neo na, ka budget uvin ata lou jeh a chu, hiche hi kahin lah peh u hin, jou phat le surprise gift in abol diu ahi e. Kom dingin ka kigong doh tauvin, tua hi ka che kit diu ahitai. Tuni la hi, labung ka changin. La kahin sah ding ahi e. Come, let's go. Sun a chun go na jo in. Tua jong hi van thim nalai. Nang thim chin. Kuna mi ho jong abon a khatvei a go ha jo a chu thigam kei ta. Neh lou a um tai. Gospel hung lutna kum 100 kati ve. Mipa ten a insung cheh a kisemtup gam tauve. O kijopa, hoiya vaitha nalai nahi. Na thei von choi ten ka ngah jing nalai uve. Masan tabang phat le phat pai keu a. Chu thangvahna i peuve. Tun la hin, kipa um tah in Father's Day nikho te hung mang thei in um din Pathen ka thangvah in. Nikum a Father's Day man u chun Pathen henga na kitao in, tukum jong damsel a muna ding in na kitao in. Pathen in i taonau asan jal in, Father nikho te ho damsel in, hijeh chun agel in Pathen thangvah kit in. Tuni, Pate nikho kipapi jal in gift neocha cha kahin bol uve. Ahi chu ka pi nung vale. Kan, maicham sem ta bom a bol ding kan ti. Hile, hiche hi, hiche pen hile, Evangelist Mangneo in, ka pa dinga hin cho ahin. Hiche hi, lekha hi atin, nana sim jou teitei hi atin na. Hiche pen hi hile, hiche hi keychain ahin, hiche pen hi ka hin pe diu ban le. Hiche pen hi, hiche toh hin, pen hi tu jingkah a, ka kikhopna chu hin pe u ahin. Hiche pa hi, hiche pen hi, hiche. Kera chin. Ta pen ta. Thank you. Kei kahung den lona chu hile, phat sot tah, dunga ana kigel in, ahinla ana kitahsa jou poi, tuni nikho hin, kahung kihou khom uvin, ka ucha Liva hi, insunga poimo mama khat, chi cho ding kati uvin. Sum chu atam poi, themkhat a kahin don khom uva, ahoi jong kacho jou pouvin. Hi kapa dinga, Zio Father's Day gift a dinga, U Mangneo toh guitar kaga vet lhon hi. Hichepa hi mantam val. Hoi vang hoi intin. 17,000. Hiche 7.5 ahi. Chule 7,500. Ipi kiki ham jong bona peh thei ahivanga neo jong. Give together. Tunia keiho ucha li in, Father's Day gift dinga insunga poimo penpen tia chu guitar hi kapa teni kanpe han ding ahi. Gal jeh a hi guitar hi, guitar hi na keyboard hong le, ina khat na phai sunga kahin dalha u tan a. Maicham sem ho a poimo mama jing in tia chu, ti hi, kahin gel khom uva, kahin cho hin, aneo aneo ahin, quality jong hoi be poi hijongle, aphat dungjuia chu upgrade bol thei jongle, in upgrade ding hitai. Maicham sem seh le guitar ni lo be a. Kapa hi lo mo mo si. Guitar. David ka koma he, aman bom bang ai. Tua hi maicham kahin sim pei pei diu ahin, khotlang kham kan kou diu ahitai. Leiset mihem te dingin chungnung pen vahchoi la saote, saohite vahchoi la. Vangbohna tamtah chu nalungdon diu ham? Insung maicham a vahchoi la saote. Insung maicham a Pakai houte. Insung maicham sunga vangam kikal ute. Aloupi dan seije, insung maicham chunga. Sena le lungdonna, lungjinna pen. Pi kot na kan te chi pi bol ham chu ki dong dong. Jan ha ka het ta i im sa o. Sei doh lou na het tiu. Im chu ni im thim lou lou. Ta, ai, kingai chu, chu kingai sa hin. Kin lama chu kilhahsam va, kilhahsam vanga chu. Kilhahsam di ta tang chu insung men jao a cha kona chu Pathen vahchoi khom u le. Jong chu kitilkhouna khat, thanopna khat hi. I thanopna thei dinga chu manchah chu ngai ahi. Changseh a chu agum changa la sa a Pathen vahchoi le ta chu ji chu kihahsa hi bei lou hi. Tin la, gim li chu kichen lai in khong hen nang guitar nang keyboard jong le kikoi uvin. Le nom tah in la sa ji uvin. Chu kilha ngai jing ahi. Le tunin kial pha lou ve in chate hon sum an dong khom uvin. Insunga manchah dingin chi guitar aneo vang khon ki kituh chan in kei chun an puh ro a chu leng khat an kipuh lut ding ham ti ho chu ka ginmo thim nalai. Le ki ho chu kituh chan hoi sel in. Nga pate nikho hi ta lhon a, kei le min pi ti sei dam. Pate gift tabang a chu, chu insung thil kiva man ding jong hi. Cha chu inpi u hin chi sumil thei hi pon dam sunga dinga. Thil man tamtah insunga dinga. Pathen houna manchah khat hung kichoh ro kiti hi. Pathen houna dinga chu gou khat ni ahin. Asit phat le, asit phat chum nan tin jong le. Gou khat ni ahin, kipa min, chate hon lang insung mi. Hiche hin choh dinga, sum hin dong khom hon lang, hin gel khom ho jouse. Na chung uva, insung mi pa hina in, kipa thu ka sei, kan sei in, no, damsot uvin ti kan sei nom ahi. Tuna in taona ding ahi. Tina um pate ho jouse nabonchauvin. Happy Father's Day! Damsel vo.